He reo poapoa huanui, he reo e hāngai pū ana ki a tātou katoa, he reo whakatenatena i a tātou kia eke panuku, kia eke Tangaroa. Mō te wā tuatahi kua whakarewahia te Wiki o te Reo Māori ki tētahi whakatūtū ki ngā huarahi o Te Ūpoko o Te Ika. Ā, hei tā Eruera Rerekura, ko tēnei whakatūtū te hua o te whakapau werawera, o te whakatangetange riaka a ngā mūmū reo i roto i ngā tau maha. E whiua nei te reo ki te ao, ki ngā iwi, ki ngā tiriti hoki o Te Whanganui-ā-Tara. Koina te hihi o Te Taura Whiri kia aro, aro mai a Aotearoa katoa, kia kōrero mai a Aotearoa katoa i tō tāua reo Māori ātaahua. He wero kua tukuna ki ngā whaitua nui katoa o Aotearoa. Ka mutu te te ātaahua o te kaupapa nei, te tini me te mano o ngā tamariki o ngā tāngata kua tae mai. Ko taku hiahia, ko taku wero ki ngā tāone nui katoa o Aotearoa, ā tērā tau me whakahaere koutou, ā koutou hīkoi whakanui i te reo Māori ka tika, kia whānui te horapa o tō tātou reo ki ngā wāhi katoa. Ahakoa te huarahi roa kua para i te reo Māori, kāore anō kia ea katoa ngā wawata. He āhua 3% te hunga e matatau ana ki te kōrero Māori. It's awesome to be here, tēnā tātou katoa. Nā whai anō i kōkiritia ai e Te Taura Whiri i tēnei hīkoi kia rongo ai te reo i ngā tiriti o Aotearoa. Pēhea ō whakaaro mō te hīkoi nei? He mahi pai, he mahi tika tēnei mō rātou, nē, me ngā mea e kei te haramai, kei te tupu ake. Absolutely fabulous, couldn't be better and we're getting better and better every year, ia rā, ia rā. He huarahi e takahia nei e tēnei ōpango Māori, arā, ko te whai i tōna reo rangatira. I think speaking from my own perspective, that's something that I want to get better at. So I think being part of today and the whole week, that's, you know, reigniting that, that flame and that spark to to be able to have that kōrero and um, be able to get, get a lot better at my reo. So for me personally, it's definitely something that I want to get better at. Anō nei tēnei whetū hou o te ao kiriata. Um, I'm still learning it at the moment, so I'm not too fluent at it. I'm not, I'm not, um, not great at it, but um, just I love it. I love it because you know my a lot of my family speak it, and um, you know, just being able to have the opportunity to learn it. Ākina te reo, koinā te kaupapa matua o Te Wiki o te Reo Māori, e kaha akiaki nei i te motu kia hikina ngā tatauranga o te hunga kuare ki te reo matua o tēnei whenua. Eruere Rerekura, Te Karere.